Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. India adet along kepangdakpon Uniform Civil Code aputhak Meghalaya alongle pangni longle pusi Chief Minister pen ningjepon. Sonsi India along BJP rat chari asong pen kepangdakpon Uniform Civil Code mate UCC aputhak lamrai dengponlo. Bonta Meghalaya State alongri arlo abangke UCC akenangji ave lapen Meghalaya along ke nangpangni longle. Lasi UCC mate Uniform Civil Code ke Meghalaya along ke aphrang penta akemang ave lapen havar arlo prekjam akhei lapen prekjam adhorom kerim do. Lapen inut ale aphan mathathesi kadokave aphan ta angri isi kelang kepacheton rapetji aphan bangso alamrai dengponlo. Lasi India adet arlo prekjam akhei lapen prekjam adhorom kedo kachingvui kung along asonsi Uniform Civil Code kepangni akenangsot dolo. Bonta Meghalaya State along ke UCC kedo chedondun thekthe lapen pangni longle pusi Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma pen ningjepon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency ke Parkup Pahar pathu aklam along Honorable CEM Public Interaction amei kepamanpon. Bangso amei along bang 6000 amuluk chetongdun lapen kachinghon KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang alangli akemang inglong arat atum tame methang purthimi donangji pu kaike kamathaver ajok pini lethot setame Socheng Dhenta arat atum aphan purthimi mate longle patta alo alangli methang arideng pen pi pajirponlo. Nagaon District lapen Karbi Anglong adui ahoi kepakengponji aphan rat pen chingki chethanpon lapen Eco Sensitive Tiger Project lapen non malom WWF mate NGO pen CCTV camera ketarpon aputhak Council pen authorize avepin pen ketarpon thap longle pusi pherangke atum karju ahut lamthe nangpaklangdun. Tangte birta angton pen arjupon sinang. Rongmongve pen Jonasing Tisso, Karbi Anglong News. সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত যে ৰাইজৰ লগত আলাপ আলোচনা কৰি ৰাইজৰ মেমৰেণ্ডাম যিবিলাক দিব, লগতে মনৰ কথা যিবিলাক ক'ব, সেইবিলাক আমি গ্ৰহণ কৰিবৰ কাৰণে আমি প্ৰত্যেক MAC সমষ্টিত আমি আহিছোঁ। আহি আহি আজি ইয়াত চচিং চেণ্টাৰ সমষ্টিত আহি পালোঁ আৰু ৰাইজৰ পৰা আমি আলাপ আলোচনা কৰিছোঁ। ৰাইজৰ অভাৱ অভিযোগবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমানখিনি আঁচনি তেওঁলোকে দিছে, সেইবিলাকৰ এটা বুকলেট হিচাপে আমি বনাম। অসম চৰকাৰৰ, কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ লগত আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি যিমান পাৰোঁ সেই গোটেইখিনি আঁচনি কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু দুমাহৰ ভিতৰতে সেই আঁচনিবিলাক যিমানখিনি তেওঁলোকে দিছে মেমৰেণ্ডামত বা মনৰ কথা যিবিলাক কৈছে, সেই গোটেইখিনি কথাবিলাক আমি দুমাহৰ ভিতৰতে আকৌ আমি এডভাৰটাইজমেণ্ট দিম, টেণ্ডাৰ কল কৰিম, তাৰপিছত আকৌ আমি ৰাইজৰ আগতে আমি আধাৰ স্থাপনটো কৰিম। সেইটো কাৰ্যসূচী হৈছে। অকল ডেভেলপমেণ্টৰ কথা নহয়, তেওঁলোকৰ মনত কথা যিবিলাকৰ আমাক লোকেল MAC বেয়া পাইছে নেকি, MLAবিলাকৰ কিবা আপত্তি আছে নেকি, বা কাৰ্বি আংলঙৰ CEMক কিবা সুধিবলগীয়া আছে নেকি, সেই গোটেইখিনি বিতংভাৱে আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আজি ৰাইজৰ ওচৰত আমি আহিছোঁ। দেখা পোৱা যায়, যিহেতু নগাঁও আৰু কাৰ্বি আংলং সীমান্তৱৰ্তী এইটো সমষ্টি হয়, আৰু দেখা পোৱা গৈছে এই যি সমষ্টিটোত ইতিমধ্যে দেখা পোৱা গৈছে যি আমাৰ বনৰীয়া জীৱ-জন্তু আছে তাৰ জনাঞ্চললৈ ওলাই অহা পৰিলক্ষিত হৈছে। যিহেতু কিছু ক্ষেত্ৰত বন ধ্বংস হোৱা বুলি এক অভিযোগ উত্থাপন হৈ আহিছে, যাৰ ফলত এতিয়া বৰ্তমান বনৰীয়া জীৱ-জন্তু, বন্যহস্তী বা তেনেকুৱা জীৱ-জন্তুবোৰ জনাঞ্চললৈ প্ৰৱেশ কৰিছে এই সীমান্তৱৰ্তী অঞ্চলত। সেই ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি পদক্ষেপ গ্ৰহণ কৰিব তেনেকুৱা? নহয়, যিবিলাকে বন যিবিলাকৰ গছ-গছনি যিবিলাক কাটিছে বা যদি দেখা পালে আপোনালোকেও আমাক দিব। পাহাৰো খনন হৈ আছে ইয়াত। অ, খনন যদি আছে আপোনালোকে, কাৰণ কিছুমানতো আমি পাহাৰতো আমি লিগেলি আমি দিছোঁ কিছুমানতো। তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাইনিং প্লেন তেওঁলোকৰ এপ্লাই কৰিছে, তাৰপিছত আমি টেণ্ডাৰ কল কৰিছোঁ, সেইবিলাকো লোৱাইছে। কিন্তু যিবিলাকৰ ইলিগেল মাইনিং যদি আছে, আপোনালোকে আপোনালোকৰ টিভিৰ জৰিয়তে আমাক দেখাই দিয়ক, তেতিয়া আমি সেইটো আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সেইটো লিগেল একশ্যন ল'ম। WWF atum la CC camera nangpiting so, laso aputhak nangli ahin pen kopi Lahai abang ke netum la department pen, forest department pen la WWF atum pen, Non amat NGO atum pen latum aphan pachingvaipo, lahai asai neng pebonji aphan itum. Non amat ke la ka ladak ilitum la Karbi Anglong abi alongsi mane labangso camera abang ke 500 si nangle-etlo pusi Nelitum birta kelong. Thang birta longlelang seta forest department aphan toyalo lapen Karbi Anglong Autonomous Council chinipin pen ke laso asai ingdeng abang keklem longle si. Oh, tangte jasemet ladak Parkup Anglong along ladak border area Nagaon district pen Karbi Anglong penang an thitang do sir, laso aphuthak kopilo nangli ahin pen? Lahai aphuthak mo heta neli thanlo, dak abang ke dak local MLA lapen Karbi Anglong Autonomous Council lapen hadak halapu MLA pen chingkiji than pen laso adui ahoi abang ke laso kapachunji aphan ke bor-i ponpo pusi neli heta pangdak ponlo. Tangte ladak Socheng Dhenta along inut banghini APHLC atum do, lasi la alanglitum aphan pini nangli birta kipi ason. Neli do ma sir? Birta kipiji abang ke lapu-i no jara asai ingdeng ta kachingki kachethan pensi chunji. Kalima kalang. Kalang. Lasi alangtum aphan ta neli lo pipilo lapen along tina constituency le dam ta alangtum aphan birta pipi. Lapen ke birta hadak local MAC atum aphan si neli pulo parjudam tu hadak APHLC pen chenglok, Congress pen chenglok, ASDC pen chenglok, CPIML pen chenglok, jada party song kedo-an ta mane hang-et no. Lasi hadak jada ta chingki chethan pensi chunji, bang vangvedet pulote chinidetlo. Kalang sir. Kopi koson pen lone hem konglong ahir ingtangrak pen kachingkoi. Sonsi Dima Hasao district aparlo Umrangso kilometer 20 Langmeklu avaikang ahavar angden along kronjangpo abus AS09 BC 1477 abus ahem konglong Thangthang niphai 2 Bhomkuru arni menmen ahir ingtangrak pen kachingkoi pen ajok ke-ongdung atum areng ahu keso. Lapen areng ahu keso atum aphan raikom saikhi atum adim paledun pen areng ahu keso abangphu bangphi do-an atum aphan se kelang asai hem along an ponlo. Bonta labangso abus kachingkoi pen areng ahu keso bang ko-an lone lapen kithi kejang dolone avelone lapen kopi koson pen tong kachingkoi pon longlok lone abangke birta ketokbom apor ahut anke klardak birta chini ponpelang. News report Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Waisong Teron। आप लोग कहाँ से आए हैं? Hamren। Hamren से आए हैं? Umrangso golf field में? हाँ। पिकनिक खाने के लिए? পিকনিক চাব আহিছে আমি, মানে খাব আহিছে। অ, आप আছামিজ, আছামিজ মাতে। আছামিজ। আপোনালোকে ৰিটাৰ্ণ কেইটা বজাত হৈছে? ৰিটাৰ্ণ? তাৰ পৰা আমি 4টা বজাত তাৰ পৰা ওলাই আহিছো, জাগাৰ পৰা। কেনেকা হ'ল মানে? কেনেকা হ'ল মানে, অলপ আহিখিনি মানে এনেকা ধাক ধাক মাৰি আহিছে। গাড়ী? অ, গাড়ীটো ধাক ধাক মাৰি আহিছে, তাৰপিছত অলপ আপ নে ডাউন এনেকা লাগে আৰু তাৰ পৰা আহা। তাৰপিছত মানে ফুটি গ'ল এইটো বস্তুটো, ক্লাং বুলি আৱাজটো। তাৰপিছতে অলপ ডাউন পাইছে। তেতিয়া মানে আগত ডাম্পাৰ দুইটা গাড়ী আছে। তাৰপিছতে তাহাঁতক মানে অলপ চাফাই কৰি মানে ডাইৰেক্ট ইয়াতে লাগি আহি গ'ল আৰু। গাড়ীত টোটেল কিমান মানুহ আছিলে আপোনালোকে? হা? গাড়ীত কিমান মানুহ আছিলে? গাড়ী আমি 60 জন, 60 জন মান আছে, 60-70 জন মান আছে। চব all total বাচ্চা মিলাই কিনি? বাচ্চা মিলাই কিনি 80 জন মান আছে আমি আহা। ড্ৰাইভাৰে ড্ৰিংক কৰিছে নেকি? মদ খাইছিল? নাই, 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 খোৱা নাই। মদ খোৱা নাই? অ, দিনতো খালি ভাতহে খাইছে ড্ৰাইভাৰ। ড্ৰাইভাৰ আছে আৰু হেণ্ডিমেন আছে, এহেঁতে দুজনো মানে Salavar Teron arong along Karbi Sengkan Kimi Arani katalon pon. Sonsi Salavar Teron arong along Thangthang niphai 1 arni rong arat atum pen chingrumpet pen Karbi Sengkan Kimi Arani katalon pon. Bangso along aning arong kachipi ponji aphan pura ason ason kepathu ahin anat ta pado ponsi nokbe kekat kachepate lapen kaprek kaprek kepathu anat kachepate pon asai setame deng ponsi kepathu kehaidun abangphu bangphi atum aphan seta nong-e kepajir pon setame pado pon. Aphi thu rat asai keklem abangphu Konglong Kro pen pherangke atum pen kachepangno ahut kaningje pon ke nelitum ladak Salavar Teron arong along ke piningsi Karbi Sengkan Kimi katalondun kechengdunlo. Lasi non kevangji pen ke un-an pen ke ansose bor-i pon pen katalondun verji aphansi bor-i ponpo pusi pherangke athengno ningje pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Kan kimi abotor nanglitum ahavar lapuson katalon pon laso aputhak nangli ahin pen pisi ningje pon. To, la Thangthang pini ningkan kimi lo, Karbi jutang, Karbi aro aporom ma, Karbi ningkan isek pute ningkan kimi lo. Lasi bangso dak Salavar Teron arong Rose Club ahin pen patu pi ponsi. Dak osomar atum aphan, non uvimi atum aphan kangthuji aphan. ba dak rong isi pachingriji aphansi sarpimar, sarmar, riso, ejang, kebi kethe atum aphan khela dhula pen chenglok asontin asai amung dak kelun kekan pen chenglok non dak kangthur pon abangke lahenlo. Je ningkan isi pulote chota chonang, ning kacheparong nang, lapen te hirjume ta adontin abangphutin aphan chipinang pusi kematha pon pensi bangso ningkan kimi abangke ketalon pon. Yo, nanglitum ahavar asingkanvang sitame lapuson talon ponbom vangbomsi do ma sir? Nelitum ke ladak ke dak penang si nelitum kechengsi lang. Lapen te ladak non nelitum dak chengsi lo apot dak nelitum pedap adap aphrang baji 6 apor dak vurda matha ponlo rong isi aphan. Lapen vurda matha det pen ladak nelitum dak Rose Club a-flag ta nelitum host ponlo, host det pen ke ningkan kimi anuttin bangphutin aphan ta kardom chepajirlo. Laso det pen nelitum kalang, nelitum penang si kechengsi lang sitame nelitum aningkanvang bi ponji, dak nelitum cherap cheto pu neli sopo Dilip Terang do, ba pu Rose Club a-president Borbi Tokbi do, ba neli mata do, nelitum kaike ta ladak cherap cheto dun basi nelitum nening hang. Lapen te la-an aso selang non nelitum la November, December chiklo dak Rose Club ta Golden Jubilee nanglelo. Laso Golden Jubilee ta nelitum dak khetan, nelitum dak program kebiji nelitum ning kehang do, lasi nelitum pachunji, lasi halaso ahut an me nanglitum nangchetongdun ason te meparji. Lapen te nanglitum aphan isi pachini kangtung ma lahelo. Nanglitum laso social media abang penang an pangdak te pu laso abang nelitum nening chethe do. Athema Karbi ningkan kimi ketalon pulote anuttin sitame isi Karbi atum, bikhekkoi Karbi atum ta isi ning cheparong abangke kenangchot. Athema mohong Assamese atum tame Magh Bihu pulote latum ta Uruka nove, abangphutin don pran doma latum chuchu chudun latum chorapet do. Lasonthot si nelitum ta ningkan kimi nove ladak nelitum ta kadokave pen tun nangbomlo. Ladak nelitum ta labang choponpo lapen te adontin aphan ta nelitum anuttin bangphutin ta kebi akethe atum ta kebi aphan hirjume piponpo. Ako kebi atum ta akethe atum aphan hirjume chohangponpo. Lasonsi nelitum ningkan kimi ke ketalonpo. Tangte Tukong Kangsek Havar Karbi Pangri Amei atum pen ingdeng kethom kechok mate third anniversary mesen pen katalonpon. Thangthang niphai 2 Nijang Karbi Anglong Vothatlangso along kedo Timung arong Borbil along ingdeng kethom kechok Tukong Kangsek Havar Karbi Pangri Amei mesen pen katalonpon. Pini labangso ingdeng kethom Tukong Kangsek Havar Karbi Pangri Amei katalonpon along meiphu Samsing Hanse pen mei chepahemphu ponsi mei jalenpon. Sonsi kongchunbang Dhoniram Ingti pensi mei kepha alamthe thanpon. Sonsi pini labangso amei along alihi aman apeng pen Chandra Sing Hanse, rong asarthe, Sunset Rongphar, rong asarthe, Joysing Hanse, rong asarthe, Babu Timung, rong asarthe, Jameson Ingti, KSA Office Secretary Baithalangso Branch pen chenglok rong sirkep ra asarthe lapen rong arat atum chetongdun renti. Lasonsi pini labangso amei along la rong sirkep arong along matric lapen higher secondary kepass dun atum aphan setame karcho jaimek pedopon. Son thakthaksi labangso amei along pen labangso committee kesengpon nangkok lake ladak ke non amat ke disputed alongle lang, lasi kopi koson pensi labangso alongle kachiraikom thekji ma lapen kesung keboi pen chepajokji ma pusi labangso amei along pen pherangke athengno nangthan nangpachinidun renti. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Karbi Anglong News. Media korte atum nelitum along labangso nangkahumri thek apot, lasi nelitum labangso a-committee amahang kapethek nangkok alamthe abang lahelo je. Ladak nelitum havar angkang along prekjam prekjam mat amonit atum ladak vang pen ladak nelitum havar along lapuson prekjam angtan pen kevang amonit atum ladak araki kecho ahormu pen chenglok lapen kaprek kaprek sai langno ladak nangkeklem laheihui kapavedetji aphansi nelitum labangso a-committee amahang pethekponlo. Lasi kedamtang ningkan 2022 aningkansi nelitum labangso a-committee amahang pathek pen pini anke ningkan kethom kechok, labangso ningkan kethom kechok katalon arni lo pini. Rong ko-an arat si labangso a-committee sengponlo? Pini ladak nelitum kadokave rong sirkep arong asarthe arat pensi nelitum labangso a-committee sengponlo. Lapen labangso a-committee along nelitum ladak song dhorom haihui nelitum chipupipin pensi labangso havar angkang along nelitum kosonsi kapachingthur ponji ma lapen ke ning isivet kedo pen labangso havar hapat kapeklarji ma labangso aputhak akemang pensi nelitum labangso committee seng pon. O labangso nangkarju aputhak along alam abang ke ning arong tiklo. Lasi lahelo je ladak non amat nelitum kedo adim lake reserve alongle lang, lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate Team Karbi Anglong keja Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum kachiningri alamthe abang lapulo je labangso havar aphan nelitum aphan longle phelang kedo kethak thip longji aphan avarsai mate ajakong nangpinangji pusi nelitum abang kachiningrilo. Lasi chu kedamtang ahut la Karbi Anglong Autonomous Council pen jitu akejoi alongle patta ke keron pon do, labangso alongle akejoi patta keron pon ahut sitame nelitum aphan sitame B Farm abang ke nelitum ladak havar arat nelitum chupidun longlo. Lasi labangso a B Farm kachupidun pen nelitum aphan longle thirthip kepido longji aphan labangso patta nangpiji aphansi ladak havar arat nelitum kachiningri do. Pirthe Karbi atum ke Thangthang niphai 1 arni ke phusar phisar atum pen ta hokpomsi Karbi ningkan kimi pu Thangthang niphai 1 arni ke hokponlo. Sonsi havar kehat keparlo Monsing Rongchehon arong sitame Karbi ningkan kimi arni pu pachetongdun pen ingdeng pho mate ningkan pho kechok Karbi ningkan kimi talonpon. Alanglitum along pherangke pen kahumri pon ahut seta arnam arni keman pontang abangphu bangphi atum aphan sitame malomso apor anke chikimo sitame pedopon. Puthot aluhi aman apeng pen kachetongdun atum aphan Karbi poho pen karcho ajaimek pamanpon. Aluhi aman apeng pen karchopon lake Kangki Beloguri LAMPS Chairman, Samsing Teron KSA Central Committee along AGS Ajoy Rongchehon, Dhonsing Rongchehon, Rong Asar lapen Gautam Singnar, Britain Terang atum aphan Karbi poho aman apeng pen archo ajaimek pamanponsi lunkan sitame ingpu padoponsi mesen pen Karbi ningkan kimi Monsing Rongchehon arong along pachunpon. Lapen thu pherangke klembangphu atum aphan ta man chipiponsi Aron Ingti Kathar, Mirjing Hanse lapen Arjun Hanse atum aphan sitame Karbi poho pen karcho pedoponlo. Lasi non ove kimi atum sitame Thangthang niphai 1 arni ke Karbi ningkan kimi katalonponverji aphan sita klem pangchopon akenangsot binong pusi Monsing Rongchehon arong along aluhi aman atum pen pherangke athengno nangpachinido. News report Aron Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Parpiklo, jasemet pen pherangke atum dak itum along paphi babo ahavar along nangkhumri thekpo. Si lalo nelitum vangbom vangbom pen pining an abangke dak Monsing Rongchehon arong along sitame ningkan pho an talonpon longlo. Lake jasemet pen dak ariso ejang atum, jasemet pen dak youth club atum si patirpiponlo. Si alanglitum pen, mate nelitum pen patirpiponsi pini arni an abangke lapu-an angdeng tame nanglelo. Si kopi apotsi ilitum abang tame talonpon nangkok ma ke lake isi arong, isi ahavar along jongsi pachingthurponji pulo tangte kopine isi a-platform abangke kenangsot. Lasi nelitum rong atum pen chingvai chingsaiponsi je ladak ketalonpon abangke dak itum mesen mesen alam alun haihui dak chethanpon longpo, itum ariso ejang atum non jasemet pen kopi ahavar kopi atomon alongsi kedo nangji ma ba jasemet pen ilitum akheno pen chepaheloji pulo tangte dak tame itum chethan chimunpon longpo lapen toklang ahin ko-ansi itum pachingthur nangji ma sitame dak pen sitame itum labangso platform pen sitame chethanpon longlo. Lasi ilitum abangke jasemet pen abangke Karbi akhei atum abangke ningkan kimi ke lake mo pen ta itum along akhei atum sitame ningjelo lake Thangthang achiklo si talonlo mate palonbomlo. Lason thakthak si kaprek atum itum langdam ma Boro akhei atum sitame alanglitum ta Bihu adut si talonlo. Chu kedamtang January, lason tha Okhomia atum sitame alanglitum ta January 13, 14 along si alanglitum ta ningkan kimilo. Lasi itum ta Karbi atum ta me jasemet pen ningkan kimi abangke labangke itum non Thangthang achiklo si ningkan kimilo. Lasi hala abangke itum kopilo ma itum isi hala abangke English a-calendar apot abangsi January abangke anuttin ta ningkan kimi talonlo. Lasi hala abangke pilo isi worldwide alongsi lake adang pi binak apotsi hala abangke ningkan kimi ke angton tame doreplo. Sitame lason thakthak akhei tin abangke lasonsi doreplo. Lasi itum Karbi Anglong along ke jasemet pen itum dak kedo Karbi atum jongsi labangso ningkan kimi abang celebration dunde, mate itum ning cheparong dunde pulo tangte lake angtan along kedo atum abangke itum jasemet pen Karbi pen kaprek Kaprek akhei atum abangke labangke nangtalon pipelo. Si jasemet pen itum non ove kimi atum abangke pilo, lahai hui platform dokok ajoine si mane ke pilo, methang apindeng sumpot tame kachingthang tame chihunglo, laso ningkan kimi katalon ajoine si lapen non ove kimi atum abangke itum nahok jutang aklam longle dam sitame methang pindeng sumpot pen kedun sitame theklonglo. Lasi jasemet pen itum Karbi akhei atum tame isi pen akeme abangke methang ko-an ma, methang angbong di, man kachipi, methang angbong pindeng sumpot kachingthang chetheklong la-an si itum akhei ta la-an sose angtong abangke ingtuidun bompo. Lasi jasemet pen itum labangso ahavar along sitame itum dak rong isi pen dak chingvai chingsai chedon sar pensi aningkanvang tame lapuson abangke talon ponlonglo. Lasi kevangjilang asengkan pusitame itum along thang keban ketheng ave pulo tangte lapu-an sose si itum abangke talon bom vangbompo lapen kevangjilang apor abangke nelitum abangke pilo mesen mesen alui atum aphan tame chophapo lapen lunsepo lunsepi atum aphan tame chophapo je labangso kepaphihup atovar ahavar along pusitame lapu-an sose jumesen jumesen alam nangthan nangtekang pen de itum arong asor atum ta akangtui angdeng keledunji aphan abangke itum alanglitum pen charlidunpo lapen bor-idunpo.